Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рӕгъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уӕлцбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Базонгӕ коллективимӕ. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты кусджытӕ базонгӕ сты сӕ ног къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл сахуыр кӕнын абитуриенттӕй ныридӕгӕн ист цӕуынц куырдиӕттӕ. Кувынц Хуыцаумӕ, фӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц сыгъдӕг цыппӕрӕм. Аххосджын сӕ фондз фыдракӕнд саразыны хъуыддаджы. Раздӕры депутат Габатты Аланы ныхмӕ баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Чъимасӕгты рагон проблемӕ цы тыхсын кӕны ацы хъӕуы цӕрджыты? Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ахуырад ӕмӕ зонады министрӕй нысан ӕрцыд Лолаты Аслан ӕмӕ абон коллектив базонгӕ йӕ ног къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Абон ма сӕ ног хистӕримӕ базонгӕ сты фӕсивӕд, спорт ӕмӕ туризмы комитеты кусджытӕ дӕр. Ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд Хуыбецты Руслан. Руслан Джамалович человек не новый в этой сфере, так что я уверен, что коллектив сплотится вокруг него, и вы вместе продолжите работу во благо Республики Южная Осетия. Поздравляю вас, Руслан Джамалович, с ответственной должностью. Хочу пожелать вам успехов в работе. Тынджы рахизунӕм проблемотӕ исмохӕн комитеты Мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй мӕнӕ мӕ ног хистӕримӕ иумӕ дохтыр, нӕ бон куы дохтыр хосгӕнджытӕн, цӕмӕй хосы в этой сфере, чтобы у нас проблем не было. Морходжыстам, цӕмӕй уыцы уӕнгджиночрыстам, уый кӕнӕм чидӕртӕ. Нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕ уголовон хъуыддаг бакодта парламенты раздӕры депутат фракци Иугонд Ирыстоны уӕнджы ныхмӕ. Уый парламенты ахста закондӕттынад, закондзинад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйадон комитеты сӕрдары бынат. Уый аххосджын цӕуы фондз фыдракӕнд саразыны хъуыддаджы. Следственным управлением Генеральной прокуратуры Республики Южная Осетия 12 апреля 2023 года возбуждено 5 уголовных дел по признакам преступления, предусмотренных частью 3 статьи 159 УК РФ «Мошенничество, совершенное лицом с использованием своего служебного положения, а равно в крупном размере». Частью 4 статьи 159 «Мошенничество, совершенное организованной группой либо в особо крупном размере или повлекшее лишение права гражданина на жилое помещение». Частью 3 статьи 327 УК РФ «Приобретение, хранение, перевозка в целях использования или сбыта либо использования заведомо поддельных паспорта гражданина, удостоверения или иного официального документа, предоставляющего право или освобождающего от обязанностей штампов, печатей или бланков. Частью 3 статьи 160 УК РФ «Присвоение и растрата, совершенные лицом с использованием своего служебного положения, а равно в крупном размере». В настоящее время проводится комплекс следственных действий и оперативно-розыскных мероприятий по установлению всех обстоятельств совершенных преступлений. Расследование продолжается. Абон Уӕрӕсейы Федерацийы Советы Федерацийы уӕнг Мамсыраты Таймураз нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон ӕмӕ йын уый цытӕн телефоны раарфӕ кодта нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уымӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ архайды ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Мамсырайы фырт дӕр бузныг загъта президентӕн ӕмӕ банысан кодта, кӕддӕриддӕр кӕй ис Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ. Нӕ республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центрӕн президент Гаглойты Алан баххуыс кодта медицинон ифтонггӕрзтӕй. Амӕй размӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг базонгӕ медцентры куысты уавӕртимӕ ӕмӕ цӕмӕй цух уыдысты, уыдон сын самал кодта цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Адӕм нӕ дзӕлтӕ кодта, Мӕнӕнджы стыр сӕргӕ дӕр нӕ кодта. Фыдӕбонӕй мардыстӕм, зумӕй бадтысты нӕ рынчынтӕ, чъиккынӕй чысылысты. Спасибо нашему президенту, что нын ӕвджытӕ кӕй сподарка кодтой, уый тыххӕй. Тынг догъуым ис Наконец-то ерын нӕ куыст фӕхуыздӕрджын ис, нӕ фенчондӕрджын ис. Тӕрхондонон экспертизӕ ӕмӕ национ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ацы хаххыл рауагъдонтӕй ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис мидхъуыддӕгты министрадмӕ 15 апрелмӕ документтӕ бадӕттын. Кандидаттӕ ӕвзӕрст цӕудзысты конкурсы бындурыл. Егъау хъусдард здӕхт цӕудзӕн абитуриентты зонындзинӕдтӕ ӕмӕ спортивон цӕттӕдзинадмӕ. Нӕ республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕй ацы аз Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын чи фӕнд кӕны, уыдонӕн мидхъуыддӕгты министрады хаххыл рахицӕн ӕрцыдысты ахуыры бынӕттӕ. Уыдон сты дыууӕ специализаци: тӕрхондонон экспертизӕ ӕмӕ национ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хайадтӕ. В этом году российская сторона, согласно договору о взаимном сотрудничестве, предоставила места по специализации судебная экспертиза, это Волгоградская академия Министерства внутренних дел, и правовое обеспечение национальной безопасности. Это Орловский юридический институт имени Лукьянова и Нижегородская академия Министерства внутренних дел Российской Федерации. Кандидатты ӕвзардзысты сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ конкурсы бындурыл. Джиоты Созыры ныхӕстӕм гӕсгӕ амӕй размӕ азтимӕ абаргӕйӕ ацы аз квотатӕ сты бирӕ къаддӕр. Число целевых мест сократилось. Нам предоставлено 10 квот. Это связано с тем, что за последнее время произошло несколько этапов оптимизации штатной численности Министерства внутренних дел. По окончанию вуза слушателями возникают трудности с их трудоустройством. Абитуриентты зонындзинӕдтӕ ӕмӕ спортивон цӕттӕдзинадмӕ ис бӕрзонд домӕнтӕ. Ӕвзарӕн конкурсы йӕ бон хайад райсын у мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ӕмӕ скъолаты рауагъдонтӕн, кӕцытӕ фӕстаг ӕртӕ аз ахуыр кӕнынц нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты, стӕй сыл ма хъуамӕ цӕуа 25 азӕй фылдӕр. Желающие обучаться в высших учебных заведениях Министерства внутренних дел Российской Федерации проходят профессиональный отбор, который включает в себя профессиональный психологический отбор, медицинское обследование и спецпроверки по линии Министерства внутренних дел и Комитета государственной безопасности. Конкурсные испытания – это последняя стадия отбора, включает в себя зачет по физической подготовленности, экзамены по русскому языку, истории Отечества и обществознанию. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд къордимӕ куысты управленийы нын куыд загътой, афтӕмӕй документтӕ ист цӕудзысты ацы аз 25 апрелмӕ. Четкъуты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын, пенсийӕ сӕ сифтонг кӕнын ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл ныхас цыд Уӕлвӕткон уавӕрты министрады рабадты. Хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд министрады ӕмӕ йӕ дӕлбар уӕвӕг ведомствоты бакӕнгӕ куыстӕн. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады фыццаг кварталы бакӕнгӕ куыстӕн арӕзт ӕрцыд фӕстиуджытӕ. Ацы рӕстӕджы куыст цыд министрады зынгхуыссынгӕнӕн ӕдасдзинады уагӕвӕрдмӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады нормативон барадон домӕнтӕ нормӕтӕм ӕркӕныныл. Бацӕттӕ кодтой законы проект хицӕн хуызты фӕткхалыны цауты тыххӕй административон бӕрндзинадмӕ ӕркӕныны тыххӕй. Ацы нормативон акттӕ ӕрвыст ӕрцыдысты юстицийы министрады юридикон экспертизӕмӕ. Совместно с юристом и отделом подготовки сил разработанный порядок организации службы в подразделениях пожарной охраны и боевой устав подразделений пожарной охраны. На сегодняшний день в процессе разработки у нас находятся план приведения в готовность по предназначению в мирное время, приказ об организации управления при реагировании на чрезвычайные ситуации, а также регламент обмена оперативной информацией в области защиты населения территории от чрезвычайных ситуаций природного и техногенного характера и обеспечения пожарной безопасности. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, хыгъдон рӕстӕджы зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕмӕ ӕдасдзинад ӕмӕ ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынадмӕ хъусдарӕг хайад цы цухдзинӕдтӕ рабӕрӕг кодта, уыдон сты иуварскӕнинаг. Поступило 78 обращений от граждан. Выдано 53 предписания об устранении нарушений. Составлен 31 акт с выявленными нарушениями требований пожарной безопасности. По ежегодному плану проверено 42 объекта на предмет соответствия нормам и требованиям пожарной безопасности. На 301 составлены акты с выявленными нарушениями, выданы предписания об устранении. 8 из них не функционировали. Бацӕттӕ ма ӕрцыдысты мадзӕлттӕ уӕлвӕткон уавӕр сывзарыны рӕстӕджы адӕмы эвакуацийы плантӕ. Куыст цыдис ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынады хаххыл дӕр, бӕстондӕрӕй та Уӕрӕсе, Донецк, Луганск ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ. Арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд план Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрадимӕ иумӕйаг мадзӕлттӕ ауадзыны тыххӕй. Одним из приоритетных вопросов для Министерства Республики Южная Осетия по делам гражданской обороны и чрезвычайным ситуациям являются высококвалифицированные кадры и совершенствование новых форм и методов защиты населения. В связи с этим отделом международного сотрудничества и гуманитарного реагирования велась работа по выделению квот на обучение в высшие учебные заведения МЧС России. В течение первого квартала отдел международного сотрудничества продолжил работу по вопросам курсантов, направленных на обучение в вузы МЧС Российской Федерации. В частности, организовывали практики, контролировали успеваемость, оплату питания и проживания, а также своевременное прибытие курсантов в расположение Академии. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл докладтӕ сарӕзтой зынгсивӕрзты ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕг службӕты хайадты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Уый фӕстӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министр сарӕзта фӕстиуджытӕ йӕ дӕлбаруӕвӕг ведомствӕйы куыстӕн. Уый уӕлдай хъусдард аздӕхта кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ, афтӕ ма дзырд цыд кусджыты пенсийӕ ифтонг кӕныны фарстыл дӕр. Поставить на контроль и ускорить процесс принятия отдельных нормативно-правовых актов, а также подписание межведомственных соглашений, довести до конца принятие нормативно-правовой базы по вопросу пенсионного обеспечения сотрудников министерства. Это непосредственное поручение президента Республики Южная Осетия. Продолжить активное взаимодействие с коллегами МЧС России. В частности, по вопросам материально-технического обеспечения, направление на обучение и повышение квалификации на базе вузов и учебных центров МЧС России, медицинское обеспечение. Ӕмбырды рӕстӕджы Гассеты Ибрагим хайадтӕ ӕмӕ дӕлхӕйтты къухдариуӕггӕнджытӕн сӕ разы ӕрӕвӕрдта бӕлвырд хӕстӕ сӕ куыст фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Тедеты Роза, Икъаты Александр информацион рауагъта абон. Цыбыр рӕстӕгмӕ ног хид саразын. Ахӕм хӕслӕвӕрд ӕмбӕлон службӕтӕн радта президент Гаглойты Алан. Цӕгаттаг микрорайоны хид домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты, уымӕ гӕсгӕ ацы бынаты арӕх ӕрцӕуы аваритӕ. Уый хынцгӕ ӕввахс рӕстӕджы аразджытӕ ӕрӕвналдзысты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Микрорайон Севернимӕ ӕввахс цы автомобилон фӕндаг ис, уый нымад цӕуы аварионыл. Хид раст арӕзт кӕй нӕу, уый аххосӕй ацы бынаты арӕх ӕрцӕуы аваритӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ ног хид арӕзт ӕрцӕуа. Рӕхджы фӕндагаразджытӕ ӕрывналдзысты йӕ арӕзтадмӕ, ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ фӕуыдзысты августы кӕронмӕ. Ардыги шӕугӕ горӕтӕй чи сӕвзӕрдӕн, уый кӕсы хидчис ууыл сӕвдысты. Фӕстӕмӕ жауӕй горӕтмӕ чи шӕуита шӕвджин, параллельно форсма разам хид, кӕсы двухсторонний хид уджин. Мостовой джуджин разделительный зона уджинис. Ма ардыги чи шӕуи ушы хидыл шӕвджин, аштӕккӕ действующий кӕс ууыл сӕвдысты. Фӕстӕмӕ шӕугӕ та йӕ фарсмӕ аразӕм ног хид, кӕдӕй мӕн ӕрхъуыды кодтой адӕм, мӕнӕ Архонкӕй куы рахизай Жуары хъӕуӕй, уӕд горӕтырдӕм куы расайсай махырдӕм, уым куыд у, иу джывӕлӕты сӕйтӕ айдӕр уыджени афтӕ. Зӕронд хиды фарсмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн ног, ӕмӕ уый фӕахъаз уыдзӕн фӕндаг фӕсӕрибар кӕнынӕн. Проектмӕ гӕсгӕ уый уыдзӕн иувӕрсон ӕмӕ стыр ӕххуыс фӕуыдзӕн шофыртӕн. Рухсытӕ джывыджени, разделительный зона джывыдженис, мӕуджен аккуратно, аккуратный хидудженис, шамайджа адӕмӕн уа безопасность кӕнӕг уша хидыл постоянный водиси уавӕртӕ. Ног хиды арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕндзысты автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитеты специалисттӕ. Нӕхи фӕрӕзтӕ аразӕм, внутренний бюджет аразӕм, инвестпрограмма нӕу, президенты поручениемӕ гӕсгӕ аразӕм. Кусгӕ дӕр нӕхи кустӕ чи рӕттӕ иуылдӕр нӕхи мастерӕй, бетон дӕр нӕхимӕ, алчидӕр нӕ плитатӕ дӕр нӕхуыдтӕг аразӕм, нӕхи бетонный заводы аразӕм мӕ сывӕрджыстӕм. Арӕзтадон куыстытӕ нӕ бандавдзысты фӕндагон змӕлдыл. Цалынмӕ ног хид арӕзт не рцӕуа, уӕдмӕ зӕронд кусдзӕн, уӕдмӕ куыд куыста, афтӕ. Четкъоты Регина, Остъаты Зауыр, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Цалынмӕ фыдбылыз не рцыд, уӕдмӕ. Чъимасӕгты рагӕй тыхсын кӕны рухсы цӕджындзты ӕдзӕллаг уавӕр. Уыдон дӕргъвӕтин рӕстӕджы ивд нӕ уыдысты ӕмӕ ӕвзӕр боныгъӕдты цӕрджытӕ баззайынц ӕнӕ электроны рухсӕй. Телтӕ аскъуынц ӕмӕ уый тӕссаг у куыд фосӕн, афтӕ адӕмӕн сӕхицӕн дӕр. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Рухсы цӕджындзтӕ ахӕм кӕлӕддзаг уавӕрмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ чысыл дымгӕйы дӕр хъӕуы цӕрджытӕ цалдӕргай бонты баззайынц ӕнӕ рухсӕй. Дымгӕ ныскъуыдтӕ кӕны рухсы телтӕ, афӕлдахы зӕронд ӕмбыд цӕджындзтӕ. Норма. Мадам кӕн шалдаразы. Шалым фалдахын, чёдна ничиеве. Варсабунна рухсавая. Ма састе рухсата камахон чи шама савис район бойда. Пастама заратта. Куз заратта сыварнч куз навжата манаин фон стулба раифтуи. Обдым газ афалдахтон. Чкусем баласта бофалдахын савала. Вела москасирен Догма куз лампу хуздар бойда чи венгер рухса. Знауыры районы Чъимасы хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ хатт хъаст кодтой районы администрацимӕ, фӕлӕ цӕджындзтӕ абонмӕ дӕр ивд не рцыдысты, телтӕ бирӕ рӕтты ныдзӕвынц бӕлӕсты къалиутыл ӕмӕ уымӕл боныгъӕдты тӕссагдзинад ӕвзӕрын кӕнынц куыд цӕрджытӕн сӕхицӕн, афтӕ сӕ фосӕн дӕр. Взар варысты стулбата роходжима кайдар морджин кам кайдар стуро морджин кана сабокас я бынта бохи жинола кавдо мне тогрин чавджи но морджин тел тастиул дар баласты мидаг я бынта кошаватта дар тугрин чавджи хадун дар син дистогу масарал кан ма хом стулбата масар рой ва тавсин дистогу мына рухса боззен бодам хсавгатта. Ацы фарст аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй хъӕубӕсты депутат Хъотайты Дмитрий паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы къухдариуӕгадмӕ бӕргӕ бахатыд, фӕлӕ уыдонӕн сӕ раивыны фадат нӕма ис. Фыстун ГЭС-ы хистӕрмӕ, электросеты хистӕрмӕ ныффыстон Гобороевмӕ. Ма мын Гобороев сте сотвечат кодта фӕстӕмӕ. Ма фыссы афтӕ: Установленный тариф не включает вышеуказанные расходы в связи с этим в настоящее время проведение ремонта электросетей в селе Чимос Норского района не предоставляется возможным. Ма аше ответа фаста, уди взар погода тавдис, ма же фунж стулбо демго фалдахто. Куыддӕр фалдахто, атте фунж роифты. Эмонан джи даси виног. Ма тоерен нкалма касам или нсаив гаро кану или томана погода ко февзаро, ма тонца чизун ба роивуй. Охам проблемота монон ис ноджы ганите хъавы дӕр ма орчъеты дӕр. Уым дӕр сты офта. Бӕлӕстӕ кӕм бӕласы ма босту, кӕм бӕласы уӕлӕсӕвы. Ма офтӕмӕй зоземлени ма рухс зӕххы хъуызы, ма сӕм рухс напряжение сӕми бынтон цъус. Нӕ сӕ стироникусы нӕ уто кӕны. Ацӕугӕ аз хъӕуы цӕрджытӕн хицауад рахицӕн кодта 16 рухсы цӕджындзы. Ӕрбаластой сӕ бынатмӕ, фӕлӕ дзы сывӕрдтой ӕрмӕстдӕр фондз. Ӕрӕджы тыхдымгӕ цы цӕджындзтӕ афӕлдӕхта, уыдон бынаты. Ранӕй-рӕтты рухсы цӕджындзтӕ бафидар кодтой бӕлӕстӕ, фӕлӕ уый проблемӕ не скъуыддзаг кӕны. Баласа хая гвартан беду ниман дадал я бедum беду баласа. Ме авта бовости мен вохту ёфта ме. Ай хо тынго постим. Крохо ватка кедар хо фесовчи. Чъимасы хъӕуы ӕппыныдзух цӕры 10 бинонтӕ, фӕлӕ сӕрды ам сӕ улӕфты бонтӕ фервитынц бирӕ адӕм. Уымӕ гӕсгӕ нӕм хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын сӕ хъаст фӕхӕццӕ кӕнӕм фарст аскъуыддзаг кӕнын кӕмӕ хауы, уыдонмӕ, цалынмӕ фыдбылыз не рцыд, уӕдмӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Куадзӕны бӕрӕгбоны Дзау ӕмӕ Ленингоры районты цӕрджытӕн сӕ бон хуымӕтӕгдӕр ӕгъдауӕй уыдзӕн паддзахадон арӕнты сӕртыл уадзӕн пункттӕ раздахӕн ӕмӕ Переуыл Гуырдзыстонмӕ ацӕуын ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхынӕн. Ахӕм уынаффӕ рахастӕуыд нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинады советы ӕмбырды президент Гаглойты Аланы сӕрдариуӕгадӕй. Уымӕ гӕсгӕ ацы уадзӕн пункттыл сӕрибарӕй ахизӕн уыдзӕн 14 апрелы райсом 8 сахатӕй 8 апрелы изӕры 2 сахатмӕ. Феххӕст кӕнынц аргъуаны ӕгъдӕуттӕ, фефснайынц хӕдзӕрттӕ, фӕкувынц Стыр Хуыцаумӕ. Абон дунейы чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц сыгъдӕг цыппӕрӕм. Уый фӕстӕ дингӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц куадзӕнмӕ. Аргъуаны йӕхи ӕмӕ йе ввахс адӕмы бафӕдзӕхста нӕ исӕнгурд дӕр. Абон у сыгъдӕг цыппӕрӕм. Ацы бон Чырысти йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ сусӕг изӕры бадт иу фынгыл ӕмӕ сын уый фӕстӕ ныхсадта сӕ къӕхтӕ. Ахӕм хуызы сын сӕ удтӕ асыгъдӕг кодта уӕззау фыдӕхӕй, афтӕ ма равдыста йӕ быхсынад. Равдыста, чи йыл ӕууӕнды ӕмӕ йӕм чи кувы, уыдон рӕгъы кӕй ис, фӕлӕ йыл уӕддӕр гадзрахатӕй рацыдысты. У нас начинается заключительная стадия Великого Поста, Страстная Седмица. И Страстная Седмица – основные службы, которые всего лишь бывают один раз в год. Они начинаются с сегодняшнего дня. Сегодня мы служили литургии Тайной Вечери. Это событие, когда Господь собрал учеников своих и практически рассказал им, что будет дальше, как будет развиваться Церковь Христова, которая утвердилась именно в этот вечер. Сыгъдӕг цыппӕрӕмӕй дингӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц Куадзӕнмӕ. Ацы бон хъӕздыг у алыгъуызон традицитӕй. Дингӕнджытӕ феххӕст кӕнынц аргъуаны ӕгъдӕуттӕ, цӕмӕй сӕ удтӕ асыгъдӕг кӕной. Уымӕй уӕлдай ма сыгъдӕг цыппӕрӕмы фефснайынц сӕ хӕдзӕрттӕ, фӕцӕуынц аргъуантӕм, цӕмӕй бакувой Хуыцаумӕ. Абон изӕрӕй дӕр нӕ аргъуанты уыдзысты Хуыцауы номыл бакуывдтытӕ. Завтра будут в 10 часов читаться царские часы, но уже вечером, где-то в районе 4, начнется тоже две очень значимые знаменательные службы. Это будет вечерня, это будет, значит, символизировать снятие Господа с креста. Во время вечерней мы будем служить это. И потом пойдет сразу утренняя за ней. И это утренняя будет воспоминать события оплакивания Христа и положение Его тела в гроб. Куадзӕны хӕдразмӕ фӕстаг къуыри нымад цӕуы иууыл карздӕрыл ӕмӕ кӕд ӕрвылбон дӕр аргъуанты цӕуы Хуыцауы номыл бакуывдтытӕ, уӕддӕр сӕ иууыл ахсджиагдӕрыл нымад у майрӕмбон. Уыцы бон Чырыстийы байтыгътой дзуарыл. И уже в субботу утром уже Христос воскрес, но Он воскрес для мира божественного, духовного. Для мира материального Он еще не воскрес, его никто пока видимым образом не видит. И поэтому как бы в субботу все пока постное, все пока в черных одеяниях, но уже утреннюю литургию мы начинаем служить в белых одеяниях, потому что там уже вот, алтарь это свидетельствует о Царстве Божьем, там Христос уже воскресший. Сабаты изӕры та уыдзӕн стыр бӕрӕгбонон службӕ. Дины амындмӕ гӕсгӕ сабат куы ахицӕн, уӕд ӕхсӕвы уыд тынг зӕххӕнкъуыст, уымӕн ӕмӕ Хуыцауы зӕд ӕрцыд уӕларвӕй. Афӕлдӕхта зӕппадзмӕ бахизӕныл дур ӕмӕ Йесо Чырысти сӕгас. Куадзӕн ирон адӕммӕ дӕр у цины бӕрӕгбон, уыцы бон адӕм кӕрӕдзийӕн фарфӕтӕ кӕнынц Чырысти райгасы охыл. Плитиана Куцтаида, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нын уӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.